खुमुलुंगनि चंख्रें कम्युनिटी हॉल हास्ते बीजेपी बदलनि बखाक्तै मैनिफेस्टो एबा बीजेपी बदल हाफांगो फाइखे तामो तामो सामुं ख्लाइजाकनाय आबहाय रक गोबांमा तांबोतां साख्लाइजाखा आबोनि बिसिंति प्रासारनि बागै बेलाय किरिमा सोंसा वा नाजाकनाय पॉइंट्स रक नुकजाखा हाखे पहिलानि पॉइंट्स न नगैमानो proper recognition will be given to Kokborok and all other tribal languages. Aborok no chung Kokborok bai sa ni thangke Kokborok tei kubun tribal Kokrok no kaham sinimung rojaknai abai hanmase. Chung saimano Kokborok kokno tei kwbangma choba cholejagui no tongo. Rungsrungui tongnai chrairokni amjokmung ni faising bo kwbangma jwngjal tei chakri eba sebok tlang thani bo Kokborok subject no tui tei Roman script no tui boti prasarok kwbangma choba khlailai no tongo phia haste hafangkhe Bangla eba Devanagari script no se gosenai hini sao sathai klaio omo hai problem rok no solve khlainani le haste hafang eba rajya sarkar ni thani se haste hafangle BJP hafang se hnkhe TTADC hafango faile tamni khlaina nang aro nukjago ti prasaroni manthaini bagi haste hafangni saktarmung bahai. Number 2 points. Village committee will be formed democratically. Jengoro democratic hanmanike Bangla kok bangke ganatantra hanmani jeng jotono saimano. Ganatantra eba democratic angkha jeng borok rokni fan lukurokni fan jeng lukurok chongmarini bisingtei vote rok rolaiwi chini village committee wo chung representative chonglaiwi chung village committee snamnani phia chung nuguibano haste hafango BJP tongtutei tini sukjora 10 bochor haingei thangka tabok sukjora chini village committee ni election khlaijagya kho aboki TTADC hapangde khlaiangi tongkhana wai kudo case relaiwo phia haste hafang tabok sukjora chini village committee election khlaiya Hingke village committee election khlainani le TTADC hafango phaigi de khlaina nang abo lukurok norok wansugui naidi abo haike no ADC hamkhlaini bagui borok 29 ta points ni kok sabo borok je aro samani aborok le haste hafangni khlai thaise phia borok sarkaro phaike simi se khlaina hini samani abo hai samarok no nugui jungba aro wansuk thaiklaio Aroni bisingo kaisa points jengkha belai kirima sungsa tiprasa eba ADC area o tongnai lukurokni bagui tamokhe 14 number point no sajakha TTADC will be renamed as Tripura Autonomous Territorial Council TATC jeng TTADC ke jotono saimano Tripura Tribal Areas Autonomous District Council hanai phia borok abono mungslai nei hini saw mungslai khangke tamang thangnai Tripura Autonomous Territorial Council Inke aro chini TTADC hanmanike chini tribal rokni bagui kaisa sarkar naise jeng jotono saimano phia aro borok bungslai khangkle tribal ni mungse kasekrikha Tripura Autonomous Territorial Council sing thangsinai inge jeng laithangjak salrogo jeng nugui mankha chini hasteni মন্ত্রী অকরা ডক্টর মানিক সাহা ব বিনি ককরগ বজং রাইস রাইস খানাওই মানো TTADC নো সবাইবই যত্তনি বাগিছে খ্লাইনাই হই সামানি আমরা বলবো চলো এডিসি যখন আমরা আমাদের দখলে আসবে একটা উন্নত মানের একটা এডিসি আমরা তৈরি করব সেখানে থাকবে না কোনো বিভেদ না জাতি জনজাতি মণিপুরি না সংখ্যালঘু সবার জন্য এডিসি আবো जों লকুরক ওয়ানসুক থাইক্লাইবো চিনি আরো বরক আরো বুমুং স্লাইমানি বিসিঙ্গনো जों সাইমানখা আবো চিনি বাগলিয়া যত্তনি বাগিছে थांसिनाय चिन TTADC जों नुगुइनो मानखना ताक्लाय 2026 TTADC election o BJP hafang phaikha angke chini tiprasa hamkhlaini bagui abhai samung rok khlainai hini borok goselaimani phi abo busuk joratui samung tangjaknai aba implement ngnai norok lukurok ni khawabo question phai mano tangi amahai sungmung eba question rok phaikha make naidi 2023 Bidhan Sabha election obo haste BJP party ni manifesto o ADC hamkhlaini bagui kwbangma kok rulangma tongo phia tabok sukjora sepungjagya aba khlaijagya chini tiprasa lokurokhe hakhe de bande jagi ma tongsinai tiprasa rok tabokla saiman khana chini bagui sabo khaklab ni thei tei mokol ni mukti khikhlaiwi tong
tabok ni jorao chung mokol tongui bo mokol kwrui hai khunju tongui bo khunju kwrui hai khe tongkhe chini thinang ni salle belai kirima sungsa ongui mano lukurok norok khe tamo wansok tolao comment khai sadi hambai.